Con una inversión de más de $12 millones, quedaron casi completamente concluidas las mejoras al Spark Boulevard 3 meses antes de lo previsto, según informó el RTC. Señalan que el esmero de las cuadrillas involucradas permitió terminar la mayoría de las tareas antes de tiempo y ahora es posible abrir esta vía al público con más capacidad vial, más seguridad para autos y peatones, así como accesos más eficientes. Quedan por implementar algunos detalles que tienen que ver con los señalamientos, pero ya la ampliación de la vía está funcionando para beneficiar a los miles de automovilistas que a diario circulan por el lugar.